pendant le long hiver blanc, petit lièvre est devenu grand. Maintenant que la neige a fondu, il sort tous les jours faire un tour. Un jour, en revenant chez lui, il trouve une touffe de poils bruns. Il ressort immédiatement pour enquêter. Il inspecte les empreintes dans la boue. Tout à coup, deux brindilles tombent directement devant son nez. Il lève la tête et voit Merle, le bec plein d'herbes. Oups, désolé. Pipi Merle, en continuant de faire son nid. Oh, bonjour Merle. Quelqu'un est venu chez moi. Tu sais qui? Est-ce que c'est toi? Non, je n'ai vu personne. Quelques bons plus loin, aucune trace de l'intrus. Liam avance le museau par terre lorsqu'il est distrait par un drôle de bruit. Allô, c'est toi? Mais qu'est-ce que c'est tout ce bruit? C'est ma rivière qui fait ses jolies flacoutis. Puis toi, qu'est-ce que tu fais? Questionne l'autre. J'enquête. Quelqu'un est venu chez moi quand je t'appelais. Ah bon? J'ai trouvé des poils de ma partie info. Des poils bruns. Bien! Commence l'autre. Désolé, il faut que je m'en aille! Chris lièvre en se sauvant. Dans le sous-bois, le museau de lièvre frémit. Qu'est-ce qu'il sent comme ça? Les champignons qu'il sort de terre. Répond Porc-Pépic, qui était juste derrière. Tu devrais goûter, c'est si bon! J'ai pas le temps de niaiser, il faut chercher qui est venu chez moi. Dit-il en quittant les lieux. Près de son terrier, Lièvre retrouve Milo qui grignote les nouveaux bourgeons du petit buisson. Milo, est-ce que tu sais c'est qui est venu chez moi? Milo, la bouche pleine, n'a pas le temps de répondre qu'un craquement se fait entendre. Tous les deux se retournent juste à temps pour voir un énorme ours brun faire son apparition. Lièvre reste figé sur place alors que Milo s'enfuit à toute vitesse. Ours est si gros que Lièvre a un peu peur. Il respire un bon coup et de petites voix de... C'est toi qui est venu chez moi? Tu n'y penses pas, ton terrier est minuscule. Mais j'ai trouvé tes poils bruns. Comme était? C'est pas moi. Il vient juste de réveiller un. Et je crois que c'est à toi, ces poils-là, mon ami. Mais non, voyons, je suis blanc. Lièvre prend le temps de se regarder. Mais qu'est-ce que c'est, ce courant-là? S'exclame-t-il. Lièvre blanc, là. Plus maintenant, mon Dieu, c'est le printemps. Ben oui, gros ours. Je sais que t'es comme mon Dieu, un livre blanc parce que c'est le printemps.